Kemuni sa rogoca tiko na yaca qo na Taniela Rawaqa. Matataka na nodatou timi ni Viti, fullback. Na turaga dabe toka qo e yasai Qasebose. Taniela Rawaqa. Sa kena vakaviti, qase mai Itali. Koya e qito tiko mai Itali, oti kei ratou na Viti. Na nodratou na, me vugoqu tiko. Na ganequ dina sara ga na luvena. O Milika na watina. O na watina ko me na ivakabula mada ga. E beni. Me Viti mada ga, me Viti mada ga, me Viti mada ga. A sa kaya tiko mai o watina, i momo. O neitou ta sa tiko yani qori. O kaya o tou ka me lako mada me lotu, me rogo tu na yalo mada. Amen. Da sureti tu mada ga na tamata ni Kalou. Rau lotu Souls to Jesus mai Italy. Da na tamata ni Kalou. Mai sa. Me tukuna yalo mada, vakabula mada vei ratou a Viti na. O kila ratou na sarasara tiko mai Italy. Amen. Bless you. Amen. Praise the Lord. Amen. Noda vakavinavinaka na Kalou. Na yakavi nikua ni vakatara me mai duri na nomuni valenilotu. Na yakavi nikua. Au vakavinavinaka na Kalou na nona yalodina, yalololoma. Ni maroroi tu na noqu bula. Ni na vica sagavulu na yabaki sa oti, baci oti mai na yakavi nikua. Vakavinavinakataka na Kalou. Vakatara meu yaco rawa mai na yakavi nikua. Dina tiko ga kina na iVolatabu, e dua tani na noda ituvatuva na tamata, dua tani ga na ituvatuva ni Kalou vei keda. Au sureti tiko mai na macawa sa oti, au na tavalequ, au via vakavinavinakataka tiko vakalailai. Ia au vakavinavinakataka na Kalou ni se pamu tiko na uto, pamu tiko na ucuqu. Meu rawata ni yaco mai na yakavi nikua. Au dabe, au tarai au na gaga ni masu ni talatala. Sa mai tu na vanua da, na vale na mai da sega ni tara. Ni kania na kakana sega ni tea. Me da daramaka na isulu da sega ni raica mai noda. Yadra vakamataka, me da lakova na ilavo. Ia, da sega ni dau yadrava na dabe na masu na mataka lailai. Au tara sara na noqu bula. Au dau qito tiko mai Europe. Ra dau rai mai na kai Europe. Se votu dua na aua, na aua sa tu rara. Ra qai dau vataroga. Sa rui totolo mai. Ia, ra sa qai vabuta vata na mai cakacaka. Na yadra vakamataka, na sacrifice tu. Na yadra ga, coba ni sulu lako, cakacaka. Na vu ni lako. Ia na dau guilecava tu koya e solia tu kina na, solia tu na icegu ni bula. Vabutu na uto, rawa ni solia tu vei iko na ability mo lai qarava tu na itavi, na cakacaka. Iko lai qarava na dua na siga. Koya gona au vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi nikua. Rawa ni duri rawa tiko. Seu veitosoyaki tiko. Meu yabaki 39 na yabaki qo. Au vakavinavinakataka na Kalou ni se soli tu vei au na taledi se rawa ni au se qito tu kina vakamalua. Ia au rokova ga na Kalou. Doka na Kalou. Levu era dau vakatarogi au se cici tiko. Au dau tukuna ga vei ira, dua tani ga na qaravi Kalou. Amen. E liutaki iko na Kalou, e orchestrate-taka na nomu bula, e veivakarautaki, veisotavi. Au lako ga mai, au mai cakava noqu visa ena city. Dodonu meu lako mai Ireland se i Georgia, na matanitu da sega kina ni vakavisa na passport ni Viti. Ia au qai kerea vei iratou na lewe ni club meu lako sara mai Australia. Au sega ni kila tiko na yakavi nikua meu mai duri sara ena Mai vakavinavinaka na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua, vinaka vakalevu na talatala. Sa dau rogorogo tu ga na cava. Ia, au vakavinavinaka ni keimami sota ena bula vinaka. Dua na ka au wasea tiko vei rau na tavalequ. Ni kalougata kemuni, ni Siga Tabu ni worship, lako mai na veisureti, ni lai soqoni. Keitou tiko mai Romania. Io. Keitou sega ni lewe tini na cauravou ni Viti. E dredre na fellowship vaqo. Ko tukuna tiko dina ni dau kalougata na tu Australia, New Zealand, ni veilakovi, ni veivakabulataki, ni vakayadra mataka. Lako na train station, da rai yani so na gone ni Viti ra rai tani ra vuki. Keitou mai kea, sega sara ga, sega sara ga na gone ni Viti. Qai na gauna mada ga ni yago loaloa era na Aferika, da sega ni raici ira vata. Ia vei keitou, au marautaka noqu tiko, au mai fellowship tu, veitalo vakavuku tu, vakavuku tu vei iratou na veiwekani. Ra ni yaco sara mai nomudou valenilotu. Ka ni vakavinavinaka. Au vakalesu vua na Kalou na lagilagi. Emeni. O ratou na yabaki vata kei Taniela Rawaqa sa ra cegu kece tu, so sa ra teitei tale tu mai na koro. Ia vinaka ga ni qaravi koya vinaka tiko ga o Moqo. Sa kaya tiko o Moqo, "Ei, Moqo, qai nanumi neitou ta tiko tiko qori." Io, io. Sa ratou tiko, o ratou a ona, ratou tiko i. Ratou sa veisotari tiko, ena qai yaco mai ki valenilotu. Ia, tou vakavinavinaka vua Kalou sa yaco rawa sara mai. Dua na gauna ena dravuisiga kina na vuravura oqo. Sega ni dravuisiga.